desizaun ne'ebé maka iha Parlamentu define ona, baze ba Lei 7/2024, ne'e define ona idade limite maka 65. Exetu, liuliu ba sira ne'ebé maka dosentes ka profesór, dosentes iha UNTL. La'ós profesores, dosentes iha UNTL. Segundu ba médiku espesialista sira. Ne'e, sira-ne'e iha artigu ida ko'alia kona-ba, iha aditamentu 116 ne'e, ko'alia kona-ba aditamentu parte B ne'e, ko'alia kona-ba sira bele konsidera to'o 68 anos. Iha parte ida mós, liuliu liga ho sira ne'ebé mak asume hela kargu iha momentu nia tinan atinje 65. Entaun exesaun sira-ne'e ne'e, exesaun sira-ne'e ne'e bele akontese wainhira antes 90 dias tenke iha ona relatóriu mai Komisaun Funsaun Públika. Infelizmente, ha'u hanoin, ba kotuk ne'e, kuaze iha, prontu, ne'e primeira vez, maibé Komisaun Funsaun Públika haruka kedas karta iha Agostu nia laran, para atu bele iha troka informasoens, maibé la akontese, entaun iha tinan ne'e ne'e, kuaze la iha pedidu ba estensaun sira-nia kontinuasaun iha administrasaun públika, servisu funsionáriu permanente, maibé ba oin, aproveita ho oportunidade ohin, ita esplika katak sira ne'ebé maka liuliu iha médiku espesialista, ou sira ne'ebé maka dosente ka ou profesór iha UNTL, sira bele atinje 68. Agora, ha'u hakarak esplika ida ohin, saida mak Komisaun Funsaun Públika ajuda iha prosesu ne'e. Ami iha komisáriu ida ne'ebé maka ami bolu komisáriu asuntus reforma nian. Sira bele iha kontaktu diária ho komisáriu ho nia ekipa para atu bele iha esplikasoens ruma. Saida maka agora ami halo ne'e mak iha Dezembru nia laran ita asina ona MOU ida ho Institutu Nasionál Seguransa Sosiál. Para atu bele ajuda funsionáriu sira ne'ebé mak tama reforma ne'e, lalika halai bá, halai mai, loke ba Seguransa Sosiál, loke mai ba Finansa, ba Funsaun Públika atu haree kona-ba sira-nia pagamentu pensaun. Iha ne'ebá asesu hosi Seguransa Sosiál, bele asesu limite data ne'ebé maka iha SIGAP. Ne'e primeiru preparasaun ne'ebé maka ami halo ho Seguransa Sosiál.